Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws dua. Hnub no ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv ob tug nus na yom, lawv tuaj peb no tuaj xa nyab no ces tias yuav tuaj kuab kuv niam plab me ab no na, tuaj tam sim no tsis nco qab npe zoo lawm. Ces peb tuaj kuab hauv no, kuv niam lawv mus hauv tas na. Ib pliag tawm los saib li cas no ces kuv mam li qhia rau nej os. Tam sim no ces peb twb kuab tas na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus kuab es kuv niam tus me ab hauv plab tag lawm os. Nej mus tias yog ib tug me ab ntxhais na, yuav los so lub 11 hlis tom ntej no, yuav los so vas thib 3 os. Ua tas ces kuab kuv niam tas ces ho los kuab kuv na. Hnub no kuv mob plab ib hnub ces peb kuj mus kuaj no yom, mus kuaj ces lawv tias kuv mob hnyuv lawm no, kuv mob hnyuv kuv txhob noj ntsim na, vim tias kuv noj ntsim hav heev na yom, ces kuv mob hnyuv es kuv noj tsis tau ntsim los ces nais maum vas lawv cov tshuaj no rau kuv. Cov tshuaj no es yuav tas yog ob xeem 50 phav kij os nyiaj Nplog na. No yog rau xuv nkaus na. Lawv tsis pub kuv noj ntsim thiab tsis pub kuv noj kab pib pas dej thiab noj nqaij rog noj yam uas rog rog lawm na. Kuv ces tau noj mov ntse dej tej ntawd xwb os, yam no mus na. Lawv tias thaum twg yog kuv noj zoo lawm no ces kuv mam li noj laib kua txob thiab noj laib yam uas ntsim ntsim thiab kab pib pas dej qaub tej ntawd no na. Nyob zoo na, puas tab ces kuj hais qhov kuab kuv kuab plab ntawd tas yom, ces tam sim no ces wb yuav los saib cov khaub ncaws no na. Cov khaub ncaws no yog ib tug niam laus nws siab zoo xa nram Vias los. Nws kuj yog tias nws tsis pub, nws tsis pub an npe, an los Kab Xia Xooj. Nws lub npe hu ua Kab Xia Xooj no na, nws nyob xeev Nws yom, tab sis mas nws kuj tias nws tuaj mus xaws khaub ncaws rau hauv Vias lawm no na, tam sim no nws nyob hauv Vias os, nws kuj tias yog tias leej twg xav tau khaub ncaws Hmoob no yom, khaub ncaws Hmoob thiab khaub ncaws Nplog thiab los ho sau nws tus fev tias Kab Xia Xooj no na yom, sau li no mus, es nej xav yuav cov khaub ncaws no ces nug nws tau no, nws los kuj txiav thiab na. Li ntawd na, kuj yog tias tus niam laus siab zoo yom, tus niam laus siab zoo lub npe hu li tias Kab Xia Xooj no yom, Kab Xia Hmoob Xyooj na. Nws kuj nqa tau, faj tau ib co khaub ncaws no rau peb ces kuj yog tias zoo siab kawg na, es leej twg xoom cai yuav xaws khaub ncaws Hmoob no los tiv toj rau wb es ho hais kom nws xaws khaub ncaws rau neb, wb mam li tiv toj nws rau nej na. Ces niam laus, wb twb nqa tau koj pob khoom los, nqa tau koj pob khoom lawm na, es wb yuav muab coj los qhib saib yom, wb yuav muab coj los qhib saib na. Kuj yog hais tias kuv mus yuav dej na yom, dej tuaj ces ob peb hnub no muaj khoom ntau ntau, tib neeg tuaj coob coob. Ib yam li kuv qhib no dag nrog kab npauj muaj qhua ces muaj qhua coob coob tuaj ces dej tsis txaus haus na yom, ces mus yuav ib tau dej los cia na, ces ho los nrog wb saib ua ke os. Zoo nkauj yom. Nws hais tias peb lub no, es muaj ib leeg lub no yom. Ua yom, kuv ua hnav kuv laib thiab a. Ua ntses lub no me zog as, lub ko me zog as. Ua zoo nkauj tshaj plaws li na. Niam laus, ua tsaug ntau ntau rau tus niam laus Kab Xia Xyooj os, ua tsaug ntau rau koj. Koj tseem xaiv khaub ncaws phim phim huab wb thiab na. Txawm tias nej saib hauv xov tooj no tsis tshua zoo nkauj los tiag tiag mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tshaj plaws li na, nej pom nej thiaj paub os, yam dawb dawb ces zoo nkaus li ci ci thiab na yom, ces no nws me zog na. Ces no nws me zog ces no tej zaum kuv yam ua. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj tshaj li os niam laus. Ua tsaug ntau rau koj, koj tseem hlub wb thiab na, koj tseem pab xa los rau wb thiab. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Thawj thawj zog hauv kuv lub neej uas tib neeg xa khoom rau kuv na, xa khoom thawj thawj zog, xa khaub ncaws thawj zaum kuv lub neej xwb na. Ces no kuv tus me ntxhais li. Ua, niam laus, tsaug ntau. Kuv mas kuv nyiam khaub ncaws Hmoob tshaj plaws li, nyiam cov zoo yam kuv tus me ntxhais cev no. Ces koj, tej zaum koj cev pom ntses no. Ua niam laus, zoo siab tag li na. Chim kawg nkaus li os. Tej zaum kuv yuav hnav thaij nkauj. Nim no ces lub no yog kuv tus me ntxhais lub na, lub no yog kuv tus me ntxhais lub. Ua, niam laus, zoo siab tiag tiag li os, kuv tau khaub ncaws Hmoob lub no thiab. Lub no yog kuv lub thiab na. Qhov no them thiab na. Zoo siab tshaj plaws li. Daim sev no yog kuv daim, ces kuv tus me ntxhais daim me me aib no na. Ua, kuv tus me ntxhais daim, kuv tus me ntxhais daim sev. Txiv hlub tshaj plaws li. Ua tsaug ntau rau tus niam laus Kab Xia Xyooj os, zoo siab tshaj plaws li os. Li no los zoo siab tshaj plaws li na. Uas twb tsis muaj leej twg yuav muab tau ib muab li no rau wb li na. Leej twg nyiam xa khaub ncaws no los mus hais kom nws xa tau na. Nws xa tau zoo heev li os, xa tau zoo nkauj tshaj plaws na. Wb muab siv nej saib yom. Tsis muaj thiab. Kuv hnav kiag no. Niam laus kuj hais tias hnav qhov twg tsis haum ces kom los sis loj los sis me rau kuv ces kom kuv hu rau niam laus, niam laus mam li qhia kuv kho na yom. Niam laus, nws tsis me rau kuv na. Tab tom haum. Koj txawj xaiv tshaj plaws li os. Tab tom haum xwb os. Peb twb tsis tau tuaj ntsuas na yom. Tso hauv qab li ces ua zawv kawg nkaus na. Ib yam. Kuv tus me ntxhais koj tshaj plaws li. Yog tias muaj daim tiab ces hnav daim tiab tab sis zoo nkauj tshaj plaws li ne. Chim tshaj plaws li os, ua tsaug ntau ntau rau koj niam laus, tsaug tas los ua tsaug thiab os. Sim kiag xwb. Ua niam laus, kuv hais rau koj tias koj txawj xaiv tshaj plaws li os. Ua tsaug ntau ntau na, uas koj xaiv tau khaub ncaws twb tsis nyob ze koj na yom, koj twb tsis tau ntsuas wb yom, tab sis mas koj kuj xaiv tau vim chim thiab koj kuj xaiv tau haum tshaj plaws li. Daim sev no kuj luv luv tau zoo nkauj li os. Kuv yuav tom tab laj ces thiab kuv ib txwm tsis muaj leej twg yuav yuav ib ce khaub ncaws los pub rau kuv yom. Kuv yeej hais kiag tias kuv loj hlob no, lwm tus los lawv yeej tsis yuav khaub ncaws rau kuv na, tsis kuv tias kuv mam muab kuv nyiaj mus yuav xwb na. Khaub ncaws Hmoob ces kuv yuav kuv tib xwb os. Xyoo no ces peb huab peb twb tsis muaj nyiaj mus txiav khaub ncaws Hmoob os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb twb tsis txiav na, peb twb tias yuav txiav na, tab sis mas peb tsis muaj nyiaj ces peb tsis tau mus txiav li os. Hais tias yuav mus txiav khaub ncaws Hmoob peb hnav, xyoo no peb yuav mus noj peb caug Xeev Khuam lossis peb yuav mus noj peb caug puag pem Luam Phaj Npas no, tab sis mas peb twb tsis muaj nyiaj mus txiav ces peb tsis tau pem txiav na, ces peb caug twb yuav los ze ze los. Pob le. Los lub no yeej tsis tau muaj ib tug neeg twg nws yuav xaiv ib ce khaub ncaws tias xaiv cov no pub koj, koj txom txom nyem hu rau koj, yeej tsis tau muaj li os. Muaj tes tus niam laus Kab Xia Xyooj no nws kuj pub thawj zaug na hauv kuv lub neej xwb os. Kuv los ib yam thiab xwb na. Yog rau koj tus txiaj tus ntsig os niam laus. Zoo siab tshaj plaws li os, kuv ib txwm tsis muaj, kuv tsis muaj ib leej niam qhov twg uas yuav los xaws ib ce khaub ncaws rau kuv na yom. Niam laus xaws ib ce khaub ncaws rau kuv, niam laus ua tsaug ntau koj. Ib yam li kuv hais os, koj tsuas yog paub wb nyob rau hauv YouTube thiab koj paub wb nyob rau hauv Facebook xwb os, tab sis mas koj lub lus wb, koj twb xaws khaub ncaws rau wb Xav xa los txog ntua wb thiab wb twb mus nqa tau los zoo siab tshaj plaws li na. Es ua tsaug rau koj leej twg nyiam xav khaub ncaws no los mus hais tau rau ntawm nws na. Ntxim hlub dhau li os me ntxhais ces na. Kuv tus me ntxhais wb ces ib yam na. Ib nyiam tub ces khaub ncaws zoo ib yam os. Xyoo no leej twg nyiam wb mus hu nkauj lossis nyiam wb ib niam tub no ces ho caum caum qab seb wb mus rau qhov twg os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thiab kuv hais rau nej hais tias zoo siab tshaj plaws li na, tsis muaj ib qho zoo siab npaum li no li os. Kuv hais rau nej hais tias peb yog cov Hmoob hnav cov khaub ncaws no na. Tej zaum peb yog cov Hmoob hnav khaub ncaws no yom, lawv tias quas npab quas npab no yom, ces kuv ib txwm ntshaw ib ce khaub ncaws Hmoob quas npab os, khaub ncaws Hmoob xeev no, khaub ncaws Hmoob xeev los kuv ntshaw, khaub ncaws quas npab los kuv ntshaw li, tab sis mas kuv tsis tau hnav li ces thawj thawj zaug hauv kuv lub neej kuv tau hnav ces khaub ncaws quas npab li no zoo siab tshaj plaws li na. Zoo siab tshaj plaws rau koj li niam laus, xyov yuav ua tsaug li cas rau koj li os, tsis pom qab ua tsaug li na. Wb tsis muaj nyiaj thiab wb tsis muaj dab tsi rau koj li los ho koj tsaug ntau qhov koj muab rau wb na os. Koj siab zoo tshaj plaws li na, koj pom wb nyob hauv YouTube xwb na yom, peb twb tsis tau sib paub li thiab, los koj tseem xa tau ob ce khaub ncaws no tuaj rau me ntxhais peb thiab, koj tsaug ntau kawg nkaus li os. Tag kis no ces kuv mam li muab peb mam li hnav ces khaub ncaws no thaij duab na. Yog lawm os, tag kis mam li thaij nej saib os. Tag kis peb mam li hnav ces khaub ncaws no yuav muab kuv tus me ntxhais hnav thiab os. Ces kuv tus me ntxhais ntshe nws phim heev li na. Zoo siab tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis muaj ib yam zoo siab npaum no li na. Kuv ib txwm tsis muaj leej twg muab tau ib ce pub rau kuv. Ces lub tsho lawm no ces muab rau Huab na. Ob lub no ntxiv. Vim tias Huab yog hluas nkauj ces muab rau Huab. Kuv lam yog tus hluas nkauj los kuv hnav puag laus na, qhia rau nej os, kuv yeej tsis txawj hnav xaus, tsis txawj hnav kom zoo nkauj, yeej tsis txawj tu, yeej tsis txawj tham tej ntsej muag no li na yom, nej yeej pom kuv hnav xaus tau. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv hais rau nej hais tias yav tag los na yom, yav tag los pom lawv xa khoom rau tus ub tus no, yus zoo siab, yus twb nrog lawv zoo siab lawm xwb no. Tus niam laus siab zoo ntawm no nws kuj xa los rau wb thiab ces kuj yog hais tias zoo siab tshaj plaws li na, zoo siab tias twb muaj neeg xa rau wb thiab no na yom. Txawm hais tias tsis yog ib pob ntau ntau khaub ncaws zoo zoo nkauj los yog cov no xwb los zoo siab tshaj plaws. Khaub ncaws Hmoob ces yog yam kuv xav tau tshaj plaws na. Kuv muaj khaub ncaws Hmoob ces ntshe kuv twb hnav khaub ncaws Hmoob es kuv tsis hnav khaub ncaws Nplog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog na, kuv laib npaum no, kuv laib ob lub tsho Nplog ho ib ce khaub ncaws Hmoob na. Pob tiab ces mam li mus yuav na yom. Pom ntawm no ces kuv laib ib lub tsho thiab ib daim sev, kuv tus me ntxhais laib ib lub tsho ib daim sev, ces laib thiab laib ib lub tsho Nplog thiab na, zoo siab tshaj plaws li os. Niam laus, ua tsaug ntau rau koj, thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg, thov kom xyoo no es koj khwv dab tsi los kom tau, koj ua dab tsi los kom tau na, koj xav tshuab, thov kom lawv muaj nyiaj zoo zoo rau koj, es ua tsaug ntau ntau rau koj pab pab Huab wb lossis pab me ntxhais peb ib niam tub na, es nyob zoo rau koj. Yog lawm, ua tsaug ntau rau koj na. Kuv ces tej zaum kuv tsis tshua txawj hais lus pes tsawg na yom, thaum nej zam lub txim kuv yeej nco ntsoov koj tus kheej na, nej tus ntau hlub kuv ces kuv yeej nco ntsoov na, yeej nco ntsoov txog hnub tsis muaj kuv. Leej twg tau pab peb no ces peb yuav nco ntsoov na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los caum wb nyob rau hnub no, wb tsis txawj thaij dab tsi, wb thiaj tsis thaij no, es nej ho caum caum saib wb thiab. Wb ua qhov twg tsis yog los nej ho qhia qhia, nej txhob sau ntawv cem cem wb os. Wb lam zoo li no xwb los wb yeej nyiam kom muaj neeg sau ntawv zoo rau wb thiab no. Yog lawm, muaj ib txhia mas lawv kuj sau ntawv phem rau kuv thiab na yom, tsis paub tias wb ua txhaum qhov twg cas lawv sau ntawv li ntawd thiab no na yom, tab sis mas thov nej ho txhob sau ntawv phem na, yam no lawm tod na yom. Ces li ntawd peb mam sib ntsib dua na. Mam sib ntsib dua lwm zaus.